Cévéad atá geiste gin rion chatha bhliain na Gaeilge mbliana. Cur an fáilte a bheith méid a dúirt an taire an sin ar ballbeag go 5 milliún déag le chatha ar a gcathair cultúra in Gáile. 5 milliún déag. A seo go fiche. Sin go chathair amháin. Le haid bliain amháin. A bhéidir am cévéad airgid atá fáil go bbliain na Gaeilge. Mar creidim go bhfuil an spéis go páirteanna go tíosáin. Ach ní léir go bhfuil an airgid de leanacht. Og tú ahantas chuig an tíise maidir leis an ról persanta ón tíise agus tá tú ceart hí sam mór aige agus dógra sé bliain na Gaeilge le Conor na Gaeilge agus bhí an Malta bliain na Gaeilge ag Conor na Gaeilge ar dús agus bhí nascadar an Conor na Gaeilge agus na drama na Gaeilge bhí an talú ag obair agus hanig suas an cara céig agus 100 milliún istí ach sin alantas a bháin ón réaltas a cumáide sin da mé mar hapla Caracéad agus céige Caracéad chuige míle. Milliún nó míle? Míle. Leathmilún. Leathmilún? Míle. Leathmilún. Beg sin? Agus go maith lei sin ach an drám a bheith muid ag tuairt tacaíocht agus ag ggóil tacaíocht chuige mar hampla galan na Gaeilge nó aon rud mar sin nó na grúpaí a leige ar an talamh, tá siad sin ag obair ar bliain na Gaeilge fása. Tá bliain na Gaeilge teachtareacht Chimpel an Gaeltag agus tífa mít an Gaeltag agus mar tes agad be dunne le ag deag bhfuil leatsa. Fríd d'idirlinn ag Lords tá méid sa samógan sa cantar or sa pobl ag obair ar bliain na Gaeilge fása. Teachtareacht agus brand allhar ar tíomh an Gaeilge. Well, okay, tá gáig nó méid